Ajmo. Bravo, bravo. Čekali su sve tebe. Tebe su i čekali da počnu. Čao, kako si? Jeste Raja, šta ima? Dobro, evo, dobro je. Snimili smo, snimili. Lala, dobro. Malo je bolje zvučalo. Gromoglasnije. Mićo, stavit ću vodu ovdje kad pođeš na poluvrijeme, uzmi je, stavit ću te pored ograde. Još čuo? Kad pođeš na poluvrijeme, stavit ću tu ovdje flašicu pa je uzmi. Zaboravila sam te dati vodu. Bravo. Bravo, sine. Ovo je bolan. Zormal. Zađi na 16! Bravo. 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 Ajmo, Muhamede. Bravo. Bravo. Offside. Mićo. Koliki je ovaj sedmica, gledaj koliki je mali. Jednu koraka čovječe. Offside. Bravo. Sad primi daj loptima, nema izra. Isto čuta. Bravo.
Ne vidim ko je. Neko zove. Molim. Tek počeli u Hadžićima 0-0. Nije će odati šestica. Joj, ne do mi Bog. Ništa, dobro izletio, ali pružio je njegov napolje. Dobro. Hajde snimam, čao. Sudija mali su, nemoj im svaki opšta svira. Skoči jedan. Teknemo ti bombu. Alša, bravo. Malo neko pri ruci maram. Ja nemam. Suze mi oči od ovog sunca. Evo dajo. Hvala. Ne vidim ništa biti. Ja sam maram ti dala i bi onaj već. Gleda Kanin ću rekli jer mu neku šesticu čuva. Gdje je otišao? Gleda. To možda zaboraviti. Djeca da on dugo igra. Malo su izašli što osam. Boga, on je prva u šestinu utakmice ono verzova. Poslije on je pobjedio. Gledat šestice. Znači se spušta. Znači još gledati. Nema igre, stisli i oni staviti sve tako. Meni je. Kako je loša uopšte da kažeš. Malo ne treba, evo ti jedan greška. Nema, odi sa njega. Naša. Igra u šestka zadnje. Koliko ugleda tu?
Bravo, bravo Hari. Bravo si. Bolje onda nego čega. Idi naprijed. Evo ga sam, daj desno. Sad. Pa idi trči. Ajmo. Sam da mi dadne u gol. Uzmi Anes. Ajmo iza lopte, bijeli odmah. Probaj, evo, na tabak. Na tabak, evo. Bravo. Bravo. Još. Bravo, Sina, još. Ajde. Ajde, Bjeluljo. Ajde. Ajde sine, molim. Ajde! Sad! Joj! Dobra. Ajde, Vičo. Ajde, Nane. Idi. Bravo, majstor. Bravo! Bravo, Vai, Trinche.
Još, sine, još! Bravo, Mićo. Joj, vidi Miće i njega, majke. Hajde, odmah. Bravo. Sve gledam. Rama! Hajde, Rozo! Eto je. Hajde. Bravo, sine. Bravo, Mićo. Sad se čuva, sad. Bravo, Drin. Bravo, Mićo. Bravo, Mićo, sine. Bravo, Drina. Joj! Otvarajte se! Leđa!
Ja. Vid. Dobro. Odmah! Ajde. Bravo, Mario! Bravo, Amele. Bravo, Hari. Tamo je danas gol. Tamo je danas gol.
Ja. Dobijemo draga, imam je jedan pad. Šta je? Nešto je problem ovo. Svi čekaju nogu, loptu nogu. Daj se vrati. Ih. Daj naprijed, daj naprijed! Ajde, može. Bravo, Mićo, sine. Bravo! Mićo, Mićo. Bravo. Jeste, na 2005 je dobro. Aha. Može on još. Znade, jel pet? Mislim sada može. Sve dozad, samo vježbati, vidite smo raditi odjefa. Svi se gleda. Koze je moj jara. Krene, sve, samo dađa, krene. Hoće, Kako se ne znam. Bravo. Ajde, sam. Ne tu. Ajmo sad, ponesi. Ajde, majster, ajde, sam, slobodno. Bravo. Ajde, ja. Bravo.
Igraj, brži, fors! Leđa, leđa. Sad tu. Sad, ma. Tako. Leđa mala! Dobro, ruske! Samo tako nastavi, samo nastavi. Vlada, pusti! Malo! Braća, dogovorite se. O, žuti karton. Ovo je bio žuti. Bravo. Dobro. Pazi, pazi, pazi. Ajmo, ajde. To, ajmo. Čuj njega što zakuhava. Kuhar glavni. Sam mu kiš. Nosi, majstre, sam. Bravo, sine. Sad. Bravo, majstore, bravo, Peka. Bravo, golmane! Bravo!
Ajde, ajde, ajde. Joj! Aj ja! Bravo, sine! Ajde, gazi, ajde, gazi. Vama, nama. Bravo, bravo Rama. Dobro, od mene je krenut. Majke, to kad rekao da sam stavio. Bravo Botić. Mogu da vjerujem. Mogu da vjerujem, isto kako da nemaju stavio. Ajde, Miki, nos. Još, no, slabo. Ajde, Irfi, molim se. Nabi, tako. Daj je na nem. Igraj ga.
Hajde, kupimo, hajde, vrijeme. Brži. Bravo, Jako! I pušimo jeban. Bravo, majstor. Hajde brže, bala. Nemoj rad to, daj loptu. Faul, sudija. Još. Halo! Pa ovo je namjera bila.
Prvi podigli. Hajde jer jedan gol, tako neće ući. Vamos. Stvarno smo igramo sljedeće. Domaćini. Kod nas. Ja na Vitvicu ne na košu. Onda s drugim gradom. Pa nema, otvorite se, otvorite se. Ne možeš ti prim klopu, ne znam šta je. Ne možeš prim klopu, ne znaš prim klopu. Bravo, Kimi. Ajde, ja sad, gurni ga. Bravo, ajde nosi. Daj mu je odmah. Bravo, Peka. Dobro.
Hajde, nije za malo. Šta je? Ja sam sinoć u Sarajeva, golove samo vidio. Prvo je želio na ne. Vidi ga on dok izva 6 mene pođe. Šta radite, stojite? Ide, ajde! Majstori! Gledaj, peti stoji, gledaj! Najgore što je onda kad ti sa strahom. Vidite, Lino, vidi. Ma nije, ma kako? Odmah. Napite, morate prežuti. Odmah! Nazad! Na ovu glavu ga radite. Snaga kondici, ljudi samo. Evo kad se sad Bravo, golmane. Daj im!
Nasejska dobar, ali je škrca. Ajde. Trideset prvi minut. Kako se igra 30? 5. No, stvarno, ne znam, vašu bez igratišta. Nije 0-0, znači. Dađe gol. Znači, Boga, kad je sve me neko rekao da lupa da baci. Ali no, baci ga ja pod istom, ne. Ja ovo nije ništa gore. Jedan igrač, to četvoricu ide i oni ga gledaju. Ovo ti nama dešava se. Juče mali stjedi, pa njega lišli. Četvoricu oni nam mogu da budu. Ajde, pa šta im prekidaš, što nisi prekrio kad je njihova bila akcija. Njihov igrač leži. Ne, nisam ono ustati, da. Nije, trebao da prekine kada god odmah. Evo kad su bili loptu, prekine. Sedi, stavi tu nema. Vidiš, ima ona sve gledima na sve. Muči. Smiju, kaže ako leti. Ništa niči. Malo leđo! Bravo. Kaže, nema da tako, ali da se čeka u tam da kaže, što kaže, nisam se. Uzmimo. Ako nam je dobiti. Kaput sad gore. Samo neko. Kako se mu koji znam čuče? A daj mi reci, pa, je li on još? Kolega. Jes? I on je li petomaka? Kome? Čuj. Je li on ovako, malo